"Pak Ustaz, lai amuah jadi wakil presiden," kecek urang, "2019?" "Indak, kok jadi presiden jadi," cek. Karano ilmunyo mampunyoi kamampuan mungkin untuaknyo jadi presiden. Iya kan? Ambo jadi wali nagari, se ndak lanteh nyan ambo tu, Pak. Ndak bisa lalok malam tu ado surang manalepon. Ha. Rancak jadi ustad se lai. Ustad ko lai tahu, Pak, artinyo? Ustad lai tahu? Untuang sayuik tapi dapek. Iya kan? Pai mangaji ko, Pak, ndak ado standar honor ko doh, Pak, kecek pangurus se magiah. Kadang-kadang kosong amplop tu, kan. Dikecek lupo nyo, ndak ado nyo antaan. Ah, itulah nasib jadi ustad. Untuang sayuik tapi dapek, beko jan lupo tu ndak. Kan? Sajauah tu nyo dari Padang ka siko tu balupo-lupo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakanbaru taratak buluah, nampak nan dari Simpang Tigo. Tataplah kito baiman taguah, buliah nanti basamo masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا لله. صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وقال أيضا، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، إني كنت من الظالمين. Yang dimuliakan dan dihormati Bapak Pengurus Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baitul Arasy, yang dimuliakan bapak-bapak semuanya, menjadi pegawai syarak mengurus rumah Allah ini, dari ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara, kemudian seksi-seksi yang lain untuk membangun masjid secara fisik dan mengimarahkan masjid dengan jamaah dan pengajian. Saya ikut mendoakan agar bapak-bapak semuanya sehat walafiat. Amin. Yang dihormati Bapak RW, Bapak RT, pemuka masyarakat nan didahulukan dek warga salangkah, didahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang, atau manjadi tuo kampuang di komplek awak. Kami tingga, Pak, dek marantau lo di Padang dari Baso, tingga di komplek juo. Komplek kami tu namonyo rancak, Komplek Cimpago Permai. Tapi di urang sinan nan familiar, Komplek Igasar. Karano developernyo PT Igasar, anak perusahaan dari PT Semen Padang. Nah, tapi di kami karyawan, setelah rumah tu disambuang, nyo lah bantuak rumah petak sasadonyo. Mako kami agiah namonyo BTN, bangunan tidak normal. Ibu-ibu baa siko, cik tu jo? Samonyo. Alah tu mah pado manyio. Urang mampasiwoan rumah ko, Pak, banyak ndak bataratik. Gaji awak ndak naiak, dio suruah rumahnyo naiaknyo. Ini bapak-bapak. Ya kan? Ha, jadi lah dapek awak rumah di rantau ko, walaupun sagadang kandang kambiang, awak ndak mamikian kontrak. Malah kami sangat berhati-hati di rumah tu, Pak. Kutiko masih dalam cicilan, kami agiah namo Perumtang. Setelah lunas, baru Perumnas. Ha, itu. Iko utang alun abih lai lah Perumnas namo. Lai sehat, Bapak, Ibu-ibu? Ba mangko bisa awak batamu malam kini? Takdir Allah. Ibu-ibu, apak-apak mungkin lah acok mancaliak dalam ari satahun duo tahun ko, ambo berdakwah direkam urang jo video. Iyo. Nah, batanyo ambo ciek buliah? Jawab dengan jujur dih, jan baduto-duto. Ma nan gagah nan asli ko jo di dalam YouTube? Hah? Ma nan gagah? Ambo ndak picayo, cik. Bab itu, di ma jo urang gaek ko nan gagah lai? Umuanyo lah ampia 72. Iyo kan? Cuma nan ka ambo tanyo sabananyo ndak itu tadi, pi ambo salah sabuik. Ma nan eleh nan asli ko jo nan di dalam YouTube? Itu nan ka ambo tanyo. Jadi urang gaek ko ndak gagahnyo nan ka ditanyo lai doh, elehnyo. Bab itu, cilako tuo nyinyia, cilako mudo rambang, cilako jadi anak-anak pagaluik. Itulah kita manusia ini, ya kan, tahapan-tahapan hidup kita ini. Tapi kalau ado juo lai, sagaek ambo ko rambang. Rambang tu artinyo, Pak, mudah panganai ati ka induak-induak. Ha, tu rambang tu. Ha, itu anak mudo tu nyo. Tu ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan keluarganya, juga beserta Nabi Adam sampai Nabi Isa. Sabab Nabi tu ndak ciek jo nan ka masuak narako tu. Nan ka masuak narako tu ketua KPU nan tak tobat. Ba mangko ambo uleh jo tobat, kalau tobatnyo nyo ampunnyo dek Allah. Sabab karajo nyo ko buruak lo dari tukang copet lah, Pak. Mangicuah urang sanagara. Iyo ndak? Ado apak nan ketua nan KPU ko? Nah, kalau ado, tobatlah, jan disalahan ambo manyampaian iko. Nan salah tu apak. Nah. Oh, Pak. Pak. Ado guru mantes muridnyo jo matematik. Nyo buek soal di gurunyo ko, 8 tambah 8 tambah 6. Nah, cubo buek dang jumlahnyo di lakang. Sabananyo kalau murid tu mangarati matematik, tu 22 jumlahnyo. Hanyo nyo buek sama dengan 8 8 6. Ya kan? Ah, ko cocok ang karajo di KPU nanti, ko kecek. Ya kan? Sadangkan urang mamiliah se ciek TPS tu, 300 urang. Aku bisa nan manang 800 suaro dari ma? Iya kan? Ah, ini bapak-bapak. Ikolah nan kito alami 2024 ko. Tapi apak doaan urang-urang nan sasek tu babaliak ka nan bana baliak. Jan apak sumpahi. Sabab Nabi Muhammad ndak ado sipatnyo co itu, nan ka kito tiru Nabi Muhammad, ndak Firaun. Nabi Muhammad, orang yang menyakiti beliau itu, malaikat menawarkan, "Ya Rasulullah, kami tawarkan supaya engkau berdoa kepada Allah agar orang yang menganiaya engkau ini hancur semua." Malaikat Jibril, "Ambo yo minta tolong ka engkau." Manga? Maaminkan doa. Apo doa Nabi nan nyo baco? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini, mereka berbuat begini kepadaku bukan benci, tapi dia belum tahu inti sari ajaran Islam ini. Tolong tunjuak inyo baliak, ya Allah. Nah, di kito mamohon ka Allah supayo urang-urang yang mampunyoi tangguang jawab dalam pemilu tahun 2024 ko, Pak, nan sasek-sasek tu ditunjuaki Allah baliak. Kemudian inyo sadar, inyo minta ampun, mudah-mudahan Allah maampunkan. Amin. Ya. Ibu dan Bapak yang terhormat, yang saya muliakan, tidak hitungan bulan lagi, tapi hitungan hari. Kini hari lah tanggal 27, bisuak 28, bisuak 29, sudah tu tanggal 1 Maret. Nah, insya Allah, kalau ndak ado perubahan, ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, kita akan puasa Ramadan tahun ini tanggal 11 Maret. Ado perubahan-perubahan tu, Ustaz? Kito caliak nan biaso ado. Sabab ado namonyo sidang isbat. Nah, urang sidang isbat ko, Pak, indak picayo nyo jo hisab sajo. Kalau menurut hisab, Pak, banyak orang di masjid memasang waktu salat sepanjang masa. Nah, tu hisab tu, Pak. Iya kan? Nah. Kemudian begitu juga waktu puasa sepanjang masa, lah ado tu bilo dimulai. Waktu hari raya sepanjang masa. Kalau kita ikuti hisab itu, ndak akan pernah berselisih. Pak Ustaz, baa mangko ado jo sidang isbat? Sidang isbat tu ado honornyo, Pak. Tanyolah ka apak-apak nan karajo sinan. Ya kan? Ya kan? Jadi, karano ado honor tu, ya kan? Tu dicaliak bulan tu baliak. Ya kan? Kini ditambah lo sadarajat lai. Supayo nan cocok tu basalisiah baliak. Nah, tu, Pak. Nah, situ. Labiah-labiah sajak Menteri Agamo, Guru Dabuih ko. Ini bapak-bapak ini. Tu kan Guru Dabuih tu, guru itu-itu tu. Oh. Ya. Ini bapak-bapak. Kini banyak urang ko, Pak, nan disarahan sesuatu ka inyo nan tak ado ilimunyo sinan. Nah, kato Nabi, ya, sesuatu masalah diserahkan orang yang tidak ada ilmunya di sana, maka amburadul. Apak mungkin nan lupo lai, iko lah ambo mandanga Mantari Agamo, nan nyo contohan jo anjiang manggonggong urang azan. Lai takana, Pak? Jan apak lupo-lupoan itu tu. Banyak contoh nan lain lai. Bunyi kareta naiak mandaki, itu ge rancaknyo mah. Kalau sarangkek azan sasadonyo heboh bunyi tarotak kareta mandaki. Ha, rancaknyo contohnyo itu lai. Iya kan? Ko bunyi anjiang mangengkeng nyo kecek. Iya kan? Ha, mujua Allah maagiahnyo jo iduik baru, baa ko diagiah iduik, supayo nyo tobat. Kok lansuang nyo mati kutiko mangecek tu, Pak, tu ndak dapek tobatnyo. Tapi sampai kini lai tadanga dek Apak nyo tobat? Ambo antah dek talingo ambo pakak sabalah ko, ndak ado tadanga dek ambo. Talingo ambo ko pakak sabalah, Pak, nan kida ko. Ah, sababnyo, Ustaz, cacek sajak lahia. Caliak dek Apak, nyo ketek. Jo lubang-lubangnyo ketek jo pandangarannyo. Jadi, kalau HP ko babunyi, tu ambo jo suok ko, Pak. Ndak bisa jo kida. Ya kan? Ah, manuruik Apak, alah tobatnyo mangecekan urang azan mangengkeang sarupo anjiang tu? Mudah-mudahan tobat jo nyo. Amin. Ya. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, setiap Ramadan akan datang, semenjak sahabat dulu, selalu mereka itu gembira. Nah, jadi sekarang pertanyaannya kepada jamaah Masjid Baitul Fajar, Bapak Ibu, Baitul Aras ya? Lupa, itulah urang gaek ko kan lah eleh tu. Baitul Aras. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Baitul Aras, lai gadang ati ka datang Ramadan ka awak? Pasti ndak Ramadan tu datang? Tapi pasti ndak awak bisa iduik malakik Ramadan? Itu ciek nan masalah, Pak. Itu nan masalah, ciek. Jadi, apak asa ka tangah kue ko makan sakali. Mungkin 5 minik lai apak mati, ndak jadi makan kue. Kalau lah dimakan kue ko mati, kan lai sadang kanyang mati tu. Ya kan? Jadi, padia jo makanlah, Pak. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang. Jan dipaserakan saroknyo. Itu sajo. Sebab musajik awak rancak, lapiaknyo barasiah, lapiaknyo kalua kualitas tinggi, iko antah bara sameter. Ya kan? Tapi dari musajik Al-Husna nan baru tu, nan di muko kampus UIR ambo ngaji magarib sabanta ko, kalah lapiak ko dinyo. Rancak bana lapiak. Ah, makanlah kue, Pak. Mungkin sabanta lai Apak kok mati jo, ya kan? Ah, makanlah kue. Jan lai Ramadan, Pak, 2 hari, 3 hari ko lai, awak ko ndak tahu kan, Pak? Awak kan sehat kini, Pak, kan? Kan lai sehat. Tapi bisa ndak sudah kito wirid ko ado nan mati? Bisa, kalau Allah bakandak. Salasai kito pulang ka rumah beko. Pangurus pai ka musajik, dek nyo iduikan mik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang salah seorang jamaah Baitul Arsy, di mana beliau sangat antusias tadi mendengarkan kajian Ustadz Ristawardi menyambut Ramadan atau tarhib Ramadan. Tapi malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau pulang, masuak ka kamar mandi, paniang, jatuah, dibawo ka puskesmas dek anaknyo, ndak tertolong lagi. Ternyata pembuluh darah pecah di kepala. Sekarang, jenazah sudah terbujur di rumah duka kepada jamaah Masjid Baitul Arsy. Besok sesudah salat subuh, kita melayat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tu batanyo-tanyo, "Sia nan mati, sia nan mati, sia nan mati?" Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Apak nan basanda jan cameh lah. Itu contoh sajo. Nah, ini. Jadi, jan lai Ramadan ka tibo, dalam sudah mangaji ko se, alun tantu lai salah satu dari awak meninggal. Makanya Imam Ghazali ketika mentes murid-muridnya, "Apa yang paling jauh, wahai muridku?" "Yang paling jauh antara timur dan barat." Kalian benar, timur barat tu jauh, nak. Tapi yang paling jauh itu adalah masa yang telah lalu. Urang nan tak sato salat Isya bajamaah tadi, lai bisa nyo kaja jo kini lai? Ndak bisa, Pak. Karena waktunya telah lanjut. Sedetik yang lalu ndak bisa kita kejar lagi. Apa masa yang paling dekat antaro urek lihia jo daguak, wahai guruku? Itu iyo juo. Tapi nan paliang dakek tu tadi kami samo basobok juo, baru di tampek baralek. Lah maningga se nyo. Iyo, alun salasai mambukak baju baralek tu nyo paniang. Maningga. Begitu dekatnya meninggal itu. Makanya saya ajak kita, mudah-mudahan dikabulkan Allah. Ya Allah, Engkau telah memberkahi kami hidup di bulan Sya'ban ini. Wa ballighna ila Ramadan. Ah, aku lah batuk-batukan, kata orang. Iya kan? Dan sampaikan jugalah kami puasa di bulan Ramadan. Kito bamohon misalnya, Bu, kabul atau tidak kabulnya itu Allah punya urusan. Dan kita, insya Allah, semua yang hadir ini, kita telah berusaha mempersiapkan diri untuk dibawa mati. Cuma baulang-ulang lah awak. Amal ambo ndak samo jo Rasulullah doh, ya Allah, banyak kurangnyo. Ambo tambah tuo jo, ya Allah, tarimolah amal ambo ko sabagai amal saleh. Penuh harap dan penuh ketakutan kita kepada Zat yang Maha Tinggi. Pak, salat tu sajo, Pak, kok lai ditarimo dek Allah, Pak. Tu ndak tangguang-tangguang nilainyo. Awak, Pak, nan paliang dimuliakan kan kapalo ko, Pak. Malah kadang-kadang urang awak, kalau dikaca urang kapalonyo jo kida, itu berang. Tapi ketika kepada Allah, kepala yang mulia ini kito randahan dari tumik. Cubo suruahlah urang maukua, Pak, kutiko Apak sujuik tu, ma nan randah, kaniang jo tumik? Randah kaniang, Pak. Begitu banyak isinya kepala ini, tapi dengan Allah, kepala itu kita letakkan ke tanah. Kalau indak ado lah lapiak ko, Pak, tembok. Indak ado tembok, tanah. Sinan kapalo awak tibo untuk menyembah Allah. Maka sujud itu tinggi nilainya. Itu dari ibadah. Dari kesehatan apa? Ada dua ujung saraf di puncak kepala kita ini, Pak, itu ndak pernah dialiri darah. Ndak pernah. Orang Islam kebetulan salat. Salat, lebih-lebih kalau sujudnya itu lama, maka turunlah darah ke ujung saraf itu. Nah, bagi urang Buddha, dek inyo ndak salat sarupo awak, supayo turun darah ka ujuang saraf di kapalonyo tu, nyo joga. Nyo kateh kakinyo, nyo ka bawah kapalonyo agak satangah jam. Ya kan? Caliak dek Apak ka Biara Shaolin ka Hongkong. Lah pai ka Biara Shaolin? Pai lah agak sakali, jan di Panam ko sajo baputa-puta. Nyo banyak bajalan, banyak nan dicaliak. Kalau puta-puta siko sajo, nan ka nampak. Ya kan? Ustaz lai pai, lai, tapi urang mambao, indak ka Shaolin, ka Australia. Kalau indak, indak nyo bisa doh, Pak. Pak, itu pensiun 2 juta nyo, Pak. Kalau untuak makan bisa atau untuak iduik, ya kan? Tapi kalau maniru gaya iduik, ndak mungkin. Baa mangko 2 juta sajo pensiun, Ustaz? Ambo karajo di BUMN. BUMN ko kutiko awak aktif, banyak tunjangan variabel. Kutiko awak pensiun, tunjangan variabel tu ilang. Kalau awak jadi pagawai negeri, nan nyo patinggi tu gaji pokok. Jadi kalau nyo pensiun, ndak bara usaknyo. Nah, ambo pensiun ambo tujuah, karajo dulu, Pak. Ambo pensiun 2008. Ah, 2007 tu, gaji ambo lah 7,5 juta, Bapak. Banyak sari tu tu. Ah, pensiun 1.400.000. Lansuang bagabuang jo PDIP. Partai Bak Mega tu, Ustaz? Indak. PDIP tu di urang pensiun, penurunan daya ingat dan penghasilan. Iya kan? Tapi baa mangko sampai jo Ustaz ka Australia? Alhamdulillah, rupo urang Minang banyak marantau di sinan. Nan inyo acok mungkin mandanga kaji malalui YouTube, mupakeknyo sinan, nyo paiyolah mambayia pesawat. Ko ambo jo ka sinan doh, ka pai ka Australia tu pesawat 7 juta. Baduo pai jo anak 14 juta, pulang pai. Ha, jo ka ambo bayia tu pensiun 2 juta. Ya. Ah, tapi nyo takdirkan dek Allah. Ibo Ustaz Ristawardi tu. Pensiunnyo ketek, nyo kan lai agak pandai mangaji. Ndak pandai doh, agak pandai. Baa ka pandai nah sarupo Tuan Guru Abdul Samad tu, ah. Umua kan ketek samo jo gadang anak ambo tu, Pak. Tapi ilimunyo ndak tangguang-tangguang tu. Iya kan? Ado sadonyo. "Pak Ustaz, lai amuah jadi wakil presiden?" kecek urang 2019. "Indak, kok jadi presiden jadi," cek. Karano ilmunyo mampunyo kamampuan mungkin untuaknyo jadi presiden. Iya kan? Ambo jadi wali nagari, sen ndak lanteh ngan ambo tu, Pak. Ndak bisa lalok malam tu ado surang manalepon. Ha. Rancak jadi ustad se lai. Ustad ko lai tahu, Pak, artinyo? Ustad lai tahu? Untuang sayuik tapi dapek. Iya kan? Pai mangaji ko, Pak, ndak ado standar honor ko doh, Pak, kecek pangurus se magiah. Kadang-kadang kosong amplop tu, kan. Dikecek lupo nyo, ndak ado nyo antaan. Ah, itulah nasib jadi ustad. Untuang sayuik tapi dapek, beko jan lupo tu ndak. Sajauah tu nyo dari Padang ka siko tu balupo-lupo tu. Lai sehat, Pak? Batambah sehatlah kito andaknyo. Amin. Kalau guru dalam bahaso Arab, ndak ustad. Batambah jo Z, bacanyo lembut tu, ustaz. Nah, tu tapi tu. Tapi kalau ustad tu untuang sayuik, tapi dapek. Itu arti. Ya. Apo mangko ndak sabanyak ilmu Ustad Samad tu, Ustad-ustad? Ustad Samad, Pak, itunyo kuliah. Utaknyo pintar, kuliah mulai di Mesir, taruih ka Maroko, sampai ka Sudan. Sekarang dia sudah profesor. Nan Ristawardi ko sikola tangguang, umua ndak sampai. Mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Iya kan? Tapi saketek ilimu diagiah Allah, ambo indak panakuik mancaliak urang rami ko, mangko bisalah ambo badakwah. Apak duduakan ketua KPU tu, siko kini ndak takuik ambo badakwah dakeknyo tu. Ketua KPU pusat tu, ah. Iya kan? Jadi berdakwah ini kaum muslimin ndak paralu ilimu banyak bana, kok dapek iyo bantuak Ustaz Samad tu. Iya kan? Yang pertama bisa menguasai masa, wah. Ado mubalig ko ndak bisa manguasai basa, ndak bisa jamaah tu mancaliak ka inyo tu, Pak. Ado nan maota, ado nan lalok. Karano ndak bisa nyo manguasai masa. Mubalig tu kan timbal bagaimana jamaah itu fokus kepada kita. Iya kan? Ah, kamampuan itu ado saketek nyo agiahkan dek Allah ka ambo. Tapi saketek indak tandonyo di ambo itu sajo, banyak se urang maundang. Kalau di urang ndak katuju, jadi imbau Ustaz Galadia tu, dia ndak tantu nak kecil-kecil aja. Ah, kaji itu je. Ah, ternyata ka ambo lai indak. Iya kan? Labiah-labiah sajak viral ko, Pak. Itu ndak sembarangan maundangnyo lai. Malalui asisten lah. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Dahulu sabalun direkam urang ko, Pak, nan istilah viral tu, se dek ambo ndak sekolah tinggi, ndak pernah kuliah, nan viral tu ndak tantu dek ambo. Ambo kaum muslimin, mangaji kultum Zuhur di Padang. Ya kan? Nampaknyo kutiko tu YouTube ko lah jo agak 3 taun mungkin. Ado anak muda kiro-kiro umur 25, "Pak, ambo rakam kaji Apak ko yo, Pak." Nan kato ambo, "Bisa ndak didanga kaji ko, kalau ambo lah mati?" "Bisa, Pak," cek. Nah, rakamlah. Jadi, ambo kutiko tu mancuritokan nasib kalau ditimpo musibah. Ya kan? Ditimpo musibah tu jan terlalu kita cemas. Karena apa? Musibah tu bamacam-macam. Ya kan? Contoh, Pak, di Sumatera Barat tahun 79, ado galodo, galodo Gunuang Marapi. Nan parah tu kanainyo Batusangka, namonyo Pasia Laweh. Sampai kini, Pak, alun baranti-ranti masin pabacah batu untuak mamacah batu. Jadi sumber mato pancarian batu gunuang nan manimbun nagari dulu tu kini. Antah pabilo ka abihnyo. Nah, jadi di baliak musibah ado niat. Kalau nyo larian bini apak dek urang, jan ragu lo, babini se ciek lai, jan itu jo dicari. Iko payah lo mancari, bacakak lo jo laki-laki tu. Sadar se lah awak, kalau bini awak lamo lari jo urang tu, ndak katuju awak dinyo tu lai. Lai tadanga dek apak tu. Jan dicari juo. Saba se awak lai, sabanyo, Pak, diganti. Iya kan? Lah, jadi ambo curito dalam pangajian kultum Zuhur tu, Pak, sabarek-barek musibah datang ka awak, alun sabarek musibah ka karambia lai, cek. Mungkin ado, Pak, mandanga itu. Baa karambia tu? Ambo ulang lah, Pak. Karambia ko jolongnyo arai babungkuih jo kalupak. Indak lansuang karambia tu. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Kutiko arai kalua, kok lai tagok tampuak jadi mumbang, kok ndak tagok tampuak badarai tibo di bawah, nyo cotok di ayam. Nan jadi mumbang, lai sadonyo jadi karambia, tibo tupai jatuah ketek badan. Kok sampai jadi karambia, nyo pamacaman di urang. Ado nan nyo ambiak gaek, ado nan nyo ambiak mudo. Antah nan ma nan marasai karambia gaek jo karambia mudo kini. Urang maambiak karambia, lai ado nan nyo turunan jo tali? Indak dapek, nyo bituan se ka bawah. Kok tibo di tanah kareh takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca tabanam badan ka bawah. Itulah nasib karambia jatuah. Iya kan, bara ka sakiknyo tu. Lai ado nyo madu, eh? Indak, kok bareh maha saketek se, awak lah madu, eh? Minum se aia, asa dapek aia, Pak, ndak ka mati awak tu. Tapi kalau maha bareh, aia se minum. Itu salah satu dari kisah sajak ari kini, ya Allah. Di ambo, Pak, malakik tanggal 11, kok indak jo maha, indak jo turun arago bareh, Pak. Malakik tanggal 11, ambo puaso se sabulan. Apa, Pak? Ado se aka. Ya kan? Nah, parak siang tu ndak makan sahur, Pak Ustaz. Aia se minum. Iko ado aia nan baru kini, ya. Panjang jiwo. Ko panjang umua dinyo. Minum se katigo galeh tu, katigo botol tu. Ya kan? Lah, nyo kalua urang karambia jatuah tadi dalam sawah. Lai ibo urang ka inyo? Ndak. Nyo culo jo basi runciang, Pak. Nyo kubak kabuik, sabuik tu sabalik, samo jo kambiang dikubak iduik-iduik tu, Pak. Indak didabiah doh, dikubak se, abalah ka sakik. Tapi dek sabanyo karambia tu nyo aniang. Lah tingga tampuruang, lah manggigia kadinginan, dibawo urang ka ateh rumah. Kecek karambia kok lai ka dimasuakan ka dalam mari, tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati. Kandak Allah nan balaku, mato ladiang nan dinantian. Pak, kecek. Baserak darah kalua. Tapi darahnyo putiah, balah duo badan. Lai ado nyo maadu? Ndak, nyo saba. Alah barakhir pandaritaannyo sinan. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak baa doh di kampuang ambo, pangua namo no. Ah, namo no? Pangua. Jo motor listrik nyo jalanan di urang. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir sinan. Tapi lai ado nyo maadu? Indak. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nyo rameh dek urang jo aia manggalagak. Nan bakeh paramehan jadi sampureh. Nan dirameh jadi santan. Alah barakhir pandaritaannyo. Nyo angekan dek urang di tungku jo kuali. Sadang manggalagak tu nyo agiah lado giliang, nyo agiah sipadeh, langkueh, asam kandi, nyo agiah daun salam, daun sarai, daun limau. Baralah ka anguih-anguihnyo santan tadi. Dah lado dimasuakan ka dalam. Kadang-kadang kalau lauak karang nan nyo gulai, nyo agiah lo lado kutu. Lai ado maduanyo? Indak. Baikolah masak samba. Kok gulai ikan lah, kok gulai ayam, namonyo ilang lai. Ah, nan kak masak, kak, gulai ayam, lai tabasabuik jo karambia lai. Namonyo ilang dalam parjalanan, pado inyo nan marasai sajak jari arai dulu. Acu itu sabanyo karambia. Iya kan? Ah, itu tu ruponyo nan viral. Nyo telepon ambo di urang RRI. "Ustaz, Ustaz viral, Ustaz." Ambo ndak tahu lah nan viral ko. Ah, kecek ambo. Ndak ado laki-laki pakai spiral, Pak. Iya kan? Indak spiral doh, Ustaz. Viral tu dikirim urang ka siak ka sinan. Jadi urang awak nan di luar negeri, dek Ustaz babaso Minang tu, raso terhiburnyo mandanga itu tu, Ustaz. Iya kan? Jadi banyak nan malepon, "Bisa ndak undang Ustaz tu ka Australia?" kecek urang Minang Australia. "Bisa," kecek ambo, "kalau lai jo kapa tabang, kalau bajalan tu ndak tahu." Rupo pintak buliah kandak balaku, nan dijuluak rareh, nan dijapuik tabao. Bulan November patang ambo nyo undang sinan. Honornyo dolar Australia, Pak. Iya kan? Tabali jawi dek ambo pulang. Ah, itu nan ustaz tu untuang sayuik tapi dah. Ado jo nan lalok lai cuito ambo mangaji, ah. Kalau ado tu yo lah diunang. Ah, jadi kini, Pak, kalau ambo mangaji ka Riau ko, ka Duri, lai tahu, Pak, sia gala ambo sinan? Ustaz Karambia. Jadi ka awak babaliaknyo kaji tu, Pak. "Ustaz ma ngaji kini?" "Ustaz Karambia," je. Kalau taranga dek Apak di Duri, Ustaz Karambia tu Rista Badi. Kalau pai Apak ka Tanah Abang, "Ustaz ma mangaji?" "Ustaz Kapindiang." Atau ambo jo tu. Ambo mancuritoan baa liciknyo Kapindiang tu licik, Pak. Ndak samo jo rangik doh. Kalau rangik ndak licik doh, Pak. Jujur. Kapindiang tu samo jo ketua KPU. Kalau rangik ndak. Rangik kalau ka maambiak darah awak, Pak, nyo dakek-i talingo awak. Eng. Iyo ndak? Eng, cek, dah. Agiah darah udah, saketek dah. Paruik den lapa bana. Badan den ketek, nyo agak sakali gigik jadi. Atau mangko darahnyo tak busuak rangik tu, Pak. Apak tapuak lah rangik tu, rameh badannyo. Ah, baru ni darahnyo ndak busuak. Tapi kalau kapindiang, busuak, Pak, karano nyo ndak nyo mintak. Basanda awak di kurisi, lansuang nyo gigik. Dulu kurisi kan kurisi rotan. Ah, nyo gigik tu, nyo lari lo ka dalam baliak. Ndak bisa gai dibunuah nyo tu. Jadi urang-urang pangicuah ko nanti kalau ndak tobat nyo, Pak, baun kapindiang je. Jadi kalau iyo Apak ka bapuaso bisuak, jan mangicuah jo. Lai tadanga Apak tu? Kami kan ndak urang KPU tu, Ustaz. Nyo banyak nan ka dikicuah, Bapak. Manggaleh bareh, Apak campua bareh Solok jo bareh Dolok. Tu ngicuah. Nan Apak jua pisau Sungai Pua, atau Apak kecek buatan Singapura. Onderdil Honda buatan Hong Kong, Apak kecek Japang. Tu mangicuah tu, Pak. Kecek nan sabananyo. Iya kan? Ado lagu Rinto Harahap, "Katakan Sejujurnya". Itu nan lah maha kini, mengatakan sejujurnya tu. Berkilah, berkilah. Nah, itu banyak manusia. Ikolah nan manyababkan narako panuah nanti. Pak, Apak jan barabuik jadi gubernur lai ndak? 1000 pamimpin, Pak, kecek Nabi, tu 999 masuak narako, Pak. Tu ambo caliak urang ka mambuek payuang kambang sarupo di Madinah. Ah, di laman Musajik An-Nur, kucuik panjang tu. Kambang tu. Ah, kiro-kiro salah tu, Pak. Ya, lah barangkali ambo lalu ka sinan, kucuik panjang. Sabananyo kan payuang di dakek Masjid Nabawi ka nyo tiru tu. Iya kan? Ha, mungkin bapak-bapak, ya, ndak tahu lah awak, Allah nan tahu jo inyo tu. Kok manduga-duga awak badoso ko. Iya kan? Ha, tu. Jadi, kalau kita berpuasa, nafsu kita terkendali. Nafsu ko kan tigo, Pak. Pertamo, nafsu amarah. Nafsu amarah tu dulu, Pak, sudah diciptakan dek Allah sabalun dimasuakan ka tubuah manusia. Nyo tanyo dek Allah, "Man anta?" A jawek nafsu amarah ko, "Ana, ana, anta, anta." Allah nan batanyo tu, Pak, itu jawabnyo. Kalau baso Bukittingginyo, den, den, waang, waang. Nyo panggang dek Allah di narako Sakar. Neraka Sakar itu nanti untuk orang yang tidak salat. Hanyo baka jo narako Sakar tu dek Allah salamo 100 tahun. Dikeluar. Setelah dikeluarkan ditanya, 100 tahun tabaka tu ditanyo baliak. "Man anta?" "Ana, ana, anta, anta." Itu je jawabnyo. Yang saya, saya, yang engkau, engkau. Ya kan? Ah, sudah tu, dimasuakkan dek Allah ka udaro nan paliang dingin. Ndak ado ukurannyo dinginnyo doh, ndak ado Celsius, Fahrenheit-nyo doh. 100 tahun lah. Dikaluaan dari sinan, ditanyo baliak, "Man anta?" "Anta, anta, ana, ana." Ndak nyo agiah makan dek Allah lai, Pak. Sabulan mambana. Sabulan, Pak. Ndak talok dek ambo, ndak makan ko doh, ya Allah. Sadang lapa tu nyo tanyo dek Allah, "Engkau sia?" "Ana abdika wa anta rabbi." Saya budak engkau, engkau Tuhan. Nah, jadi, nafsu ko bisa ditunduakan mangurangi makan. Jadi, untuak malatiah dek bareh maha kini, apak mulai se puaso sunat, bisuak minum se aia parasiang. Ambo mangko lai makan jo, dek nyo bao dek urang makan, makan dah lah puaso. Jadi, nafsu itu bisa dikendalikan dengan mengurangi makan. Awak puaso tu, Pak, kan acok awak. Sudah salat, sadang nak zikir tu, ah, itu. Karano paruik awak kosong. Maka gairah kita kurang. Iya kan? Nah, tu mangko ado, Pak, pagawai nagari, sadang sumbayang luhua di musajik, dakek kantua, ah, tu laloknyo. Ah, dek wartawan nyo pagunonyo ko, nyo foto sadang lalok tu. Nah, aku nyo masuakan ka koran. Ah, ko pagawai nagari tangah ari lalok. Iya kan? Nah, itu dia. Jadi, Bapak Ibu, yang bisa menundukkan nafsu ini di antaranya adalah mengurangi, ah, itu sababnyo Engkau, wahai para pemuda, kok lah ado sumber ekonomi, nikahlah, kato Nabi. Baa mangko disuruah pemuda-pemuda nan lah ado mato pancarian manikah? Nikah tu ibadah saumua iduik, Pak. Kalau ambo lah putuih ibadah nikah tu kini, Mak, baa tu ibu lah mati. Itulah ibadah seumur hidup. Karena nikah itu ibadah. Kenapa kita menikah? Karena dijodohkan oleh Allah. Bini awak tu, Pak, tu Allah nan manjodohkan awak. Jadi, apak kok baa-baanyo, tarimo se kakurangan bini tu. Jan sampai apak mangecek, manyasa den kawin jo kau.